Our title this evening is titled The Gift of Love. It's based on the Gospel of John, chapter 12, verse 7. I haven't met anyone who doesn't like presents. Gifts are part of our lives and are a thermometer of love and generosity. It is difficult to say what we like best, giving or receiving gift. But Jesus said that it is more blessed to give than to receive. Oqori na nona itukutuku na Paula ena Cakacaka na wase 20, taken from the Gospel of the Acts, chapter 20 and verse 35. I would like to invite you to meditate on a special, extraordinary gift which was offered in an unconventional and inappropriate way for that time. Everyone there was troubled and therefore did not forget the occasion. It happens that the beneficiary of this extraordinary gift was Jesus. Few accounts except the crucifixion and the resurrection are told by all our evangelists. This event is one of them. Oqo na itukutuku talei e basika ena loma ni tukutuku na bogi daidai. Na nodratou talanoataka na kosipeli e va, Maciu, Marika, Luke, Joni, na veika e yaco ena siga oya. Matthew says that the woman poured a fragrant oil on his head. Matthew 26, verse 7. Mark, on the other hand, adds a detail of this woman broke a flask of oil, and Jesus described this a good work for me. Mark 14, verse 6. The evangelist Luke calls her a sinner in the city, found in Luke chapter 7, verse 37, and the Gospel of John, the Gospel that was written much later, also find the name of this woman, Mary, is found in John chapter 12, verse 3. Oqo na veika era tusanaka na marama oqo, na kosipeli e va, Maciu, Marika, Luke, Joni, me baleta na veika e yaco, me baleta na marama a basika na kena italanoa ka usutu tiko ni noda itukutuku ena yakavi daidai. The context of John, the context of the Gospel of John. Some commentators divide the Gospel of John into two parts. Chapter 1 to chapter 12 is called the Book of the Signs. And in this first part, John presents seven signs. The first we find in Cana, and the last is the resurrection of Lazarus in Bethany. Oqo na itukutuku e basika na matai ni wasewase ya. Na kena laurai na cakacaka mana eso e cakava na Turaga. Ena ivola oqo, na ivola ni Joni, tekivu na wase 1 kei na tikina e 12. Na kena sa maca na saqa ena soqo ni vakamau, ka qai kena usutu duadua tiko na gauna sa tu cake tale kina o Lasarusa. Se bera vakadua ni bau yaco me dua na tamata sa mate vica na siga tu vanua ibulubulu, qai tu cake tale. Kau vakabauta ni vaka tale ga eda na lomatarotaro kina. Ia na kaukauwa ya e rawati duadua ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. The second part, from chapter 13 to the end of the Gospel, is called the Book of Glory. The events of this section culminates in Golgotha, where Jesus manifests the glory of God. We see how in the Gospel of John, the popularity of Jesus increases from one sign to another. The resurrection of Lazarus motivated the Sanhedrin to meet in order to decide what to do with Jesus, as found in John chapter 11, verse 47 to 57. Oqo na kauwai sa qai basika tiko ena loma ni nodra bula na qase ni lotu ena gauna ya. Na levu ni tamata sa tekivu mera muri koya tiko ena gauna ya. Na vuna o koya na cakacaka mana e cakava, lelevu era sa soqoni vata mai mera mai raica ka vakadinadinataka. Na dui roka ni tamata, na dui vakabauta, na kedra lelevu era sa muri koya tiko na gauna oqo, me baleta na veika e sa ra raica tiko era matanavotu, na veika e vakayacora tiko na Gone Turaga o Jisu. The Sanhedrin decided that Jesus must die, and the disciple John, after presenting the supper in Simon's house, talks about a new decision. It is not enough for Jesus to die. Lazarus, must also die, as found in John chapter 12, 9 to 11. John intercepts the report of the anointing of Jesus under the cloud of threats, showing how great the tension was when it occurred. In the first part of the Gospel of John, we have a chronology of what happened during the first week of the messianic activity. Now the countdown begins during the last week before the crucifixion. 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany, John, as found in John chapter 12, verse 1, because he wanted to spend the last Sabbath with his friend in the family where he felt at home. Qo na nona vakananuma na turaga qo, na nona sa raica koya ni sa voleka na gauna sa na roro tiko mai kina na gauna me na vesu kina, me na vakamatei. Sa qai nanuma na turaga me na dua na gauna qo, kevaka ni otioti ni Siga Tabu, me lai wasea vata vata kei iratou na matavuvale qo. Na vale nei Lasarusa, o Maca vata kei Meri. Simon, although a Pharisee, considered himself a disciple of Jesus. He wanted to honor Jesus by preparing a special meal. Simon bore the appetite, the leper, because he had suffered from his terrible disease and Jesus had healed him. At this meal were the disciples, along with Jesus, other Jews, and Lazarus, who was recently resurrected from the dead. Martha is also present and responsible for preparing the meal. It is the last occasion where we met all three siblings, Lazarus, Martha, and Mary. Qo na ka e yaco ni tu ena loma ni vale qo mai Pecani. Ni gauna sa rogoca kina na turaga qo o Simoni ni sa na gole yani o koya, Lasarusa, Jisu sa namaki tiko o koya me na lai vakaicili vua na nodratou vale na veiganeni. Na gauna sa rogoca kina o koya na itukutuku qo ni na gole yani o Jisu, sa tukuna o koya vei Maca, na vakayakavi lai caka i vale. Me ratou lai sota taucoko i vale na siga qo. Qo na siga tale ga e vinakata kina me vakaraitaka na turaga qo na nona vakavinavinakataka na veivakabulai levu e cakava vua o Jisu mai na vukavuka a dau tauvi koya tu. If we had an opportunity to go back in time at the present of the dinner, what would we be interested in? Maybe some of us would be surprised by the menu prepared, or by the way the meal was served. Another surprise for our culture is that only men were present. The women are only concerned with the preparing food and serving. Discussion between those present could be another point of interest. Let's not forget, at the table, there was someone who had spent several days in the grave, and such a thing that never happened before. Na italanoa levu oqo, ko ra kauti ira mai na lewe vuqa oqo ena loma ni vale oqo, ena vuku ni veika e yaco ena siga oya. Sa Jerusalemi vata kei Pecani e 3 ga na kilomita na kedrau veiyawaki. Ia sa yaco mai na itukutuku oqo vei Simoni, sa tukuna o koya na vakayakavi lai caka i vale. Na gauna qai gole mai kina oqo o Jisu, o koya sa tu o koya vua na dua na sola ni koro mai Efraimi. Na vanua ya sa lai tu kina vagalala o koya baleta na inakinaki sa tiko o koya, sa kila rawa tu o koya na veika sa tuvani tiko me na vakayacori vua. Dinner was in full swing when something uncommon, even outrageous to some, suddenly happened. A woman, Mary, enters the space where the event was taking place. She carried with her a vessel which she first broke and then spilled the contents on Jesus. The vessel was precious, made of alabaster, and the contents were extremely expensive. A few drops would have been enough to fill the house and the fragrance of the anointing. But Mary pours all the content on Jesus' body. All eyes are turned to Jesus. There is silence, indignation, and tensions increase in the room. Tukuna na italanoa, na gauna sa gole yani kina na marama oqo, sa gole vakadodonu sara ga yani o koya vei Jisu. Teri kena ivakarau. Baleta o ira, ni kidavaki e dua na tuvulagi e basika ena nomu vale, ena vui mada e liu na yavana. Kau mai na itawelu, me mai vakavui kina na yavana, baleta me vakaraitaki ni nona kidavaki, namaki ena dua na loma ni vale. Oqo na ka sa vakavakarau tu mai kina na marama oqo. Qai tukuna vaqo na italanoa, one of the disciples finally breaks the silence with the words, "Why this waste?" And John tells us who the disciple was, whose spirit of criticism was immediately taken on by the other disciples. The spirit of criticism is very contagious today. With mercantile thinking, Judah immediately calculated the cost of the waste, 300 dinars. To have a picture of Mary's gift, the sum of 300 dinars was enough to provide all the basic need for the family for the whole year. We can evaluate Mary's gift in the context of today's family income for an entire year. Even today, this gift would be considered extraordinary. Mary was horrified when she heard these words of criticism. Na gauna sa lumuta tiko kina na yava i Jisu na marama oqo, qai rogo na voqa ni vosa ya. A cava e vakamamati kina na waiwai oqo? E vinaka cake me volitaki, me rawa mai kina na ilavo me rawa ni vakayagataki vei ira na dravudravua. Kila vakavinaka tu o Joni ena itukutuku oqo, baleta ni oqo e dua e dau vakayagataka ilavo vakaveitalia ena loma ni nodratou, koya e dauniyau ni nodratou soqosoqo na tisaipeli. Even today, this gift would be considered extraordinary. Mary was horrified when she heard these words of criticism. And now she was afraid of how Jesus would react. Sega wale ga ni na namaki o na marama oqo na rerevaka na itukutuku yani kei na sa basika cake mai. Leqataka tale tiko ga o koya mai valikura, vakarorogo tu mai kina o Maca. A cava na tukuna o Maca baleta na waiwai ko dau marau tiko mai vale sa kau mai qo me mai vakayagataki vua na Turaga. Suddenly, the voice of Jesus broke, is heard through the words, "Let her alone. She has kept this for the day of my burial." John 12:7. Jesus not only defend Mary, she appreciates the profound significance of her gesture. Mary's gift points to an even greater gift, the gift of Golgotha. Two characters with total different attitudes. There's another topic I want to speak on this evening. The main character of this narrative, as well as in the whole gospel, is Jesus. Let's look at two other characters who had the opportunity to meet Jesus, Judas and Mary. Judas, a derivative of the name Judah, is a beautiful name. The meaning of this name is, "I will praise the Lord," as found in Genesis 29:35. Today, however, this name can rarely be found. But why was Judas bothered, and why did he create this atmosphere of indignation towards Mary and even towards Jesus? Ellen G. White, in the book of The Desire of Ages, says that Judas was so upset, and from this supper, he went to the religious leaders to betray Jesus. Tukuna na kena italanoa ena Desire of Ages ya, e duatani sara ga na irairai ni matana ena vuku ni ka sa mai yaco. Nona sa rogoca koya na nona vosa ya o Jisu, ni tukuna vua, laivi koya. E cakava tiko o koya e dua na cakacaka e vinaka cake. Sega ni taura rawa sara ga o koya, sa tu cake sara ga, sa vakadodonu o koya vei iratou na qase ni lotu. Iratou na Jiu eratou tiko i ke. Ia ira na Jiu sa tu na lawa, sa vakarautaki rawa tu me kua tale vakadua ni dua na tamata e tusanaka na yaca oqo, na yaca i Jisu. Oqo na nodra sa kauwaitaka tiko na levu ni veika sa basika. Kevaka e dua sa tusanaka na ka me baleti Jisu, koya sa na vakatabui na curuma na loma ni valenilotu. Sa tu tale ga na kena lawa tale eso e biuta tu ira na qase ni lotu ena gauna ya, me rawa ni vakamalumalumutaki kina na ile sa basika tiko mai. Nanuma na italanoa kei Nikotimo, sega ni gole o koya na siga, baleta da qai rau kune kina vata kei Jisu. Qai gole o koya, na vinakata o koya me gole na bogi. Baleta ni o Nikotimo vata kei Josefa na kai Arimatea, rau oqo rau duru kaukaua sara ga ni soqosoqo era tutaka tiko na nona sa vinakati me vakamalumalumutaki na Gone Turaga o Jisu. Qai vakauasivi na nodra kauwai na lewe ni lotu ena gauna ya. Kevaka e sega ni tarovi rawa na levu ni tamata sa tekivu me muri Jisu tiko oqo, ena basika na matanitu vakaRoma me na taura na matanitu, na veiliutaki ena loma ni nodra matanitu. Ka sa i koya oqo na vuna era nanamaki tiko kina ka ra vinakata tiko me vakamalumalumutaki na lewe vuqa era dau muri Jisu tiko. But the fact is, it wasn't his money, it wasn't his product. Every time as an act of generosity is manifested, selfishness is already present and want to take control. This was the case then, and is the same today. This tension and struggle are present in every heart, including our own. We are not born with a spirit of generosity. Selfishness is part of our fallen nature. It is present in our DNA. Even our children, up to the age of 2, already have the clear sense of possession. They know how to say the word "mine." Just as parents strive to help their children give up selfish manifestation, so is God fighting with us to become like Him, full of generosity. John the disciple adds a detail, and we are not, that we do not find in the other gospel. When Judas asked the question, "Why was this fragrant oil not sold and given to the poor?" John said, "This is Judas, not that he cared for the poor, but because he was a thief and had a money box and he used to take what was put in it." Even decades after John was written, John's indignation is still great. He knew that the money in the bag did not belong to Judas or the disciple, but it was God. Qo na vuna e tukuna kina o koya me volitaki na waiwai qo me rawa ni vakayaga vei ira na dravudravua. Baleta na ilavo e dau tiko ki loma ya, e dau vakayagataka tiko o koya. Na control ni ilavo na nodratou na tisaipeli e tiko vua. Qai dau vakayagataka tiko o koya na ilavo ya, ko na ka lelevu me dau biuta tani o koya. Biuta vakatikitiki me vaka e tukuna na Desire of Ages. Qai dau vinakata o koya me solia o koya na ilavo o koya e ka lalai sobu vei ira na marama, vei ira na luveniyali. In contrast to Judas' attitude, we have the example of Mary. Her gift exceeds all expectation. She is a model of generosity, John says. The house was filled with the fragrance of the oil, as found in John chapter 12, verse 3. But not only the house was filled, but also the courtyard. Beside the Savior, no one is more honored in the New Testament than Mary, because she said, "Wherever this gospel is preached in the whole world, that this woman has done will not be told as a memorial of her." In the vessel Mary broke was all her wealth, all her dreams. And if we had the opportunity to ask her, "Mary, was it worth doing such thing? What do you think?" would be the response. E tukuna o koya na itukutuku qo. I think the answer would be, "What I did can no way measure up to how much he has done." What do you think her response would be? Qai tukuna o koya, "I think what I did can in no way measure up to how much he has done for me." In the gospel, Mary can be found every time in the feet of Jesus. After the resurrection, she is the only one to whom Jesus revealed himself for the first time. The essence of pure ardent myrrh soaked in the Savior's body and contains the spread of the pleasant fragrance when she mocked the pure hand oil to him. There was who valued his sacrifice. The gifts for God. What can we offer to person who has absolute everything? The only thing we can offer is our love. Along with tithes, God instituted the offering system. Often when we discuss the practice of tithing and how God treats the subject, we open the Bible in the last book of the Old Testament, the book of Malachi. In the first chapter of this book, God expressed his displeasure with the way his people treat the offering that we are to brought to the temple. Dua na italanoa vakaloloma tiko na italanoa. Na kena sa kau e tukuna tiko kina na parofita o Malakai na veika era nanuma na tamata me ra na kauta yani vua, me ra lai cabora vua. Dua na sipi mataboko beka, dua na sipi tauvimate, se dua cava beka o sa nanuma mo na kauta vua na Kalou. Me vaka na italanoa e rogo tiko na yakavi edaidai. e dua tani italanoa e basika ena nona bula o Meri ena vuku ni ka e vakacala. The standard of giving gifts is different from that of tithing. Tithe is our duty, and duties in the Bible are expressed in specific terms to clear to everyone. That is why the tithe is 10% of all our income, but offerings are not limited to an exact mathematical number. Offerings are determined by our gratitude and love. Mary's extraordinary gift is an expression of her love and appreciation for God. Our offering, not only tithe, shows how much we love God. That is why Jesus told Simon, "Look, you look down on Mary and judge Jesus. But to whom tithe is forgiven, the same loves little." There is a clear principles in the Bible that can help us to personally determine not only the quantity, but also the quality of offering. The second principle is that the sacrifice is evident to the churches of Macedonia that the Apostle Paul appreciate and present as the model of those in Corinth, but also for us today. The third principle in the last is that of regularity. Whenever we participate in worship, we give, because worship without giving is only incomplete. Talanoa oqo e talanoa tiko kina o tamai Sani ena bogi vica sa oti. Na noda gole mai valenilotu e dau kauta mai na noda solisoli vua na Kalou. Ia e levu vei keda na noda gole mai valenilotu e kauta mai ko na vovo sara ni se da sa mai vo tu na noda bausi, qai da kauta mai meda mai solia vua na Kalou. Ia qai da vakasamataka lesu na ka levu e cakava na Kalou ena noda bula. Nomu yadra na mataka lailai, e solia koya vei iko na kaukauwa mo lai cakacaka kina, mo rawata mai kina na ilavo ya. Ia ni sa yaco mai na Siga Tabu, ko sa ka lailai sa volivolitaka oti, ka lailai taudua qai kauta mai ke. Qai nanuma kina na italanoa ni koya na marama ya volai ena Veiyalayalati Vou. Na marama ya a kauta mai o koya na nona isolisoli e mata i Jisu. Rau veibasai toka ga o Jisu ena yasana dua, o koya e dabe ena yasana dua. Qai kauta mai o koya na nona isolisoli, qai tukuna, kacivi iratou na tisaipeli i Jisu. Ko qori, solia taucoko, e levu na ka e solia taucoko kina na nona bula vua na Kalou. Vei ira na vutuniyau era gole mai, era kauta mai na nodra soli. Ia e dua na kena iwase e tiko mai vale. Ia na marama ya, kauta mai o koya na nona soli, e rua ga na farthing. Na ilavo lailai duadua mai Palesitaini na gauna ya. Qai kauta mai o koya, qai tukuna vua na Kalou. Koya oqo tukuna vei iratou na tisaipeli, koya oqori e solia taucoko sara. Ka taucoko sara ga tiko mai vale, e kauta mai o koya mai solia. Keitou tu vakananumi kina na lewe ni lotu ena yakavi edaidai. Na veisolisoli e duadua e tou kauta mai na nodatou valenilotu, e tou kauta tiko mai na ka lalai duadua. E vei ko na ka levu ko maroroi tiko mai vale. Koya ko vinakata tale ga na Kalou na kena ikatini, ia mo kauta mai. Mo mai vakaraitaka vua na Kalou. Me vakaraitaki, e vakaraitaki ni nomu vakavinavinaka vua. E vakaraitaki ni nomu loloma vua. Koya tale ga oqori na ka e vinakata na Kalou. Ka vakauasivi na nomu bula. Koya e gadreva na Kalou mo solia vua ena veigauna kece ga sa, kei na veigauna kece ga ni nomu gole mai na lotu. Another offering principle is the one Jesus mentioned in the Sermon of Mount. It is the principle of God's priority and His kingdom. Mary, unlike others, had the opportunity to anoint Jesus' body before the funeral because she had made her gift to Jesus a priority. Na gauna sa gole mai kina na marama oqo ena yava i Jisu na siga ya, ena vale nei Simoni. Sa rogoca o koya na italanoa ni veika sa mai talanoataka vei rau na Turaga. Sa kila tu o koya na gauna sa voleka, na gauna sa mai vakarau na vakamatei kina. Oqo na nona kauwai na marama oqo. A nanuma o koya me sa lai kauta rawa mai na waiwai oqo me sa mai lumuti Jisu rawa ena gauna se bula tiko kina. Rau Josefa na kai Arimatea vata kei Nikotimo, rau qai kauta sobu ga na yago i Jisu ni sa mate. Vaka kina vei iratou na marama, ratou qai kauta ga yani na waiwai me ratou lai kidavaki koya kina na gauna sa tucake tale mai kina. Ia na marama oqo, e ka e duatani kina na marama oqo, ni gauna sara ga se bula tu kina o Jisu, qai cakava o koya na ilumu talei ya me vakananumi koya kina, vakavinavinakataki koya tale ga kina ena vuku ni nona veiqaravi, kei na veika e cakava ki na nona bula, vakauasivi na bula ni ganena na Lasarusa. Ena nodatou itukutuku ena yakavi edaidai, sa nuitaka Se ka lailai cava eda maroroya tiko mai vale, se ka lailai cava eda vakatawana kina na noda taga, nanuma tiko na nomu isolisoli vua na Kalou. Kevaka o se gole mai valenilotu, sega ni kauta mai e dua na ka vua na Kalou, sega ni o koya oqori, tukuna tiko na itukutuku ena yakavi edaidai, worthless. Baleta e vinakata na Kalou, sega ni vinakata ga o koya na nomu ilavo, e vinakata o koya na nomu bula. Na bula ko ka bibi vua, mo gole mai mo mai cauraka vua na Kalou. Au sa veinanumi tiko ena yakavi edaidai, ni sega ni o koya wale ga na itukutuku e baleti kina na nodatou bula. Vakabibi tale ga vei keitou na iliuliu ni lotu, vei keitou na qase ni lotu, ni iliuliu ni veitabana. So na gauna tou dau vakawaletaka na ka, tou dau tatara tiko vakataki Jutasa. Dau veinanumi tiko, tou nanamaka tiko so na ka tale e sega ni vaka na inaki. Tou nanuma tiko vinaka tiko na isolisoli tou solia i valenilotu, qori e nona na Kalou. Warai ni ka ni dua tale na soqo nanamaki kina ni cava na yabaki. Warai. E nomu itavi o iko vua na Kalou mo solia vakasuka, qarava na nomu itavi ena vuku ni kena cicivaki na loma ni lotu. Dau basika tale ga na vakalelewa ena kena vakalewai na veiliutaki ena loma ni lotu. Dau levu na vosa dau basika kina. Ia nanuma tiko e dua na itukutuku tiko voli mai na Lekutu na wase 16 kei na wase 17. E talanoataki kina na yavusa o Kora kei na veika e qai yacovi ira ena vuku ni nodra sa dau vakuwai iratou na veiliutaki, ena vakauasivi vei Mosese vata kei Eroni. Keimami tale ga, keimami tamata ni digitaki, era tukuna. Na cava mai keimami mai vaka tiko kina oqo? Mo ni mai liutaki keimami tiko ga kina. Qai tukuna na Kalou vei Mosese ena gauna sa tagi kina, kauti ira sobu na mata ni vale ni veitavaki. Mataka eda qai lesu tale kina. Se gole ina na Kalou, sa raici ira sa ra mai kumukumuni vatu ga vaqo. Tukuna na Kalou, sega ni o koya oqori na ka au vinakata. Vakatikitikitaki iko mai vei ira oqori. Ka ni kurabui na veiwekani na kena italanoa ni tukuni na itukutuku oqo, ni dala ga na qele qai kumu, qai ra vakamati ira taucoko na ikumukumu lelevu ya. Ena nona sega ni vinakata na Kalou na ivakarau ni bula e a bulataka tale tiko ga o Jutasa ena gauna ya. Sa noqu masu ni na vakalougatataki kedatou na Kalou ka vakananumi kedatou tiko ena vuku ni veika tou vakaitavitaki kedatou kina ena vuku ni nona cakacaka na Kalou.